arrivés, terminus du train. Tous les voyageurs descendent de voiture. Assurez-vous de n'avoir rien oublié dans le train. Votre attention s'il vous plaît, le train TER numéro 83 673 à destination de Strasbourg, départ 6h35, entrera en gare. Attention à la manœuvre du train. Éloignez-vous de la bordure du quai, s'il vous plaît. Arrivé, terminus du train. Tous les voyageurs descendent de voiture. Assurez-vous de n'avoir rien oublié dans le train. Votre attention s'il vous plaît, le train TER numéro 83 673 à destination de Strasbourg, départ 6h35, entrera en gare. Vous êtes arrivé, terminus du train. Tous les voyageurs descendent de voiture. Assurez-vous de n'avoir rien oublié dans le train.